Маргарита Симонівна Симоньян, паханша телеканалу «Раша Тудей». Гааги боятся в лес не ходить. Та найулюбленіша телепутана в гаремі Путлера. Бессовестная, бесчестная, подлючая баба. На прізвисько «Цариця пропаганди» та «Боброїдка». Она сама лично рассказала, как произвела декапитацию дохлого бобра, то есть отделила голову от туловища, все сожрала. С тех пор так и появилась боброедка. Вона ж місіс дно. Життєве кредо місіс дно. Если мы дадим заднюю, заднюю никто не даст больше, кроме нас. Если мы не дадим заднюю, они могут дать заднюю. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут. У подібні заяви не можуть в'їхати навіть фанати Марго. Я не думав, що вона так деградує. А все тому, що у Боброїдки було важке дитинство. Бараки, крысы, нет водопровода, нет ничего. То есть один туалет на 5 дворов – это просто дырка на улице. И сидячи над діркою вигрібної ями у позі гордого російського орла чи то курки, маленька Марго думала лише про одне. Жрать нечего, в прямом смысле слова. Да. Просто вообще. Тому, потрапивши випадково на телебачення, не вагаючись, обрала другу найдавнішу професію. Займатися журналістикою – це удовольствие. Но вона предпочла любов за деньги. Спочатку Марго працювала звичайною телеповією з мікрофоном. Ну, вона як-то там по рукам йшла. Все змінилося, коли Боброїдка зустріла кобилячу морду. Отношения были параллельные с Лавровым, который из соображений близости просто взял и ее продвинул. Відтоді Марго цілує дупу Путіна. Причому так пристрастно, що карлику доводиться виправдовуватися. Его обсуждала до форума с моей начальницей Маргаритой Симоньян, которая сегодня не может здесь быть, потому что она попала в больницу по известным вам причинам, Владимир Владимирович. Она беременна, она говорит, по известным вам причинам. Я здесь причин. У неповні 30 пасія кобилячої морди вже сіла над новою діркою вигрібної ями. Тобто очолила пропагандистський канал «Раша Тудей». «Раша Тудей» – это огромная дыра, производящая никчемные ролики про кошку Мусю, усыновившую 8 котят. Эту дыру возглавляет глупая женщина. Але Марго навіть до заборони віщування її каналу за кордоном нічим не переймалася. Слово-то запікаємо. А чого нам боятися? Нас все равно ніхто не смотрит. Тому вона невдомно пиляла бюджетні кошти за поребріка зі своїм чоловіком на міжнародній пилорамі. Это поток больного сознания, туалетного юмора и, главное, непрекращающейся, необъятной любви к Путину. Начальник. Жопа. Кеосян недаремно так часто згадує дупу, оскільки у його дружини вона особлива. А у нее башка тупая абсолютно, но резиновая жопа у нее очень чуткая, она всегда ее по ветру держит. Ось чому Боброїдка одна з перших за поребриком почала згадувати Гаагу. Если мы умудримся проиграть Гаага, условное или конкретное, ждет даже дворника, который брусчатку внутри за кремлевской стеной подметает. Хоча до повномасштабного вторгнення вона співала по-іншому. В горячей войне мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то, господи? А все тому, что царица российской пропаганды. Бесспорно принадлежит к особой породе существ, выведенных в путинскую эпоху. Homo ublюдос, человек помешанный. Ось чому ця яскрава представниця Homo ublюдос навіть перед Гаагою присягає у вірності головному ублюдосу Росії. Вы решились на это, а мы будем в этом помогать мочить людоедов столько, сколько вы от нас этого потребуете. Маргарита Симоньян, Звездуніха Запорєбріка.